Ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги бүгүн эмиэ судургута суох көрдөһүүлээх таҕыстыбыт каналбытыгар күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэнинэн көтөхтөрөн Аҕабыт сирин олохтоохторо өйдөөн-төйдөөн өйүөхтэрэ диэн эрэнэн туран, ааспыт биэриигэ көмөлөспүт уолбут Станислав кэрийэ баран көрдөрөн, аны хаас кэлэҕин диэн ыҥырыынан билэн-көрөн кэлбитэ. Онно күүс-көмө буолбут дьоҥҥо махталбыт муҥура суох. Ити барыта үтүө санааттан таххар үтүө үтүөнэн төннөрүн умнуох эринээхпит. Онтон бүгүн доҕоттор ээ кэпсиэхпит этэ эмиэ суоппар уол үйэтин тухары суоппар араас тэрилтэринэн суоппардаабыт кэнники таксистаабыт киһи Бүөрэ бүтэн 5 сыл ыарыйда, диализ диэнинэ сылдьар. Аата буоллаҕына толору аата Ершов Павел Михайлович диэн. Биһиги бары билэрбитинэн Байбал диибит. Бэл судургу көнө баайы майгылаах туруу үлэһит киһи. Төрдө Чурапчы Мырылата, Тааттаҕа күтүөт, үс оҕолоох, икки кыыс, биир уол. Инньэ дьэ уолбут эпэрээссийэлэнэр кэмэ кэлэн, бу үүнэр сыл, ол аата эргэ Саҥа дьылга 14 чыһыла ыҥырыы тутан олорор. Эттэ Кузбасс диэн сиргэ онно эпэрээссийэлииллэр. Онтукайбытыгар 2 мөлүйүөн ирдэнэр. 2 мөлүйүөн холкуобай. Онон бу роликка бу анныгар бу түлүпүөнэ уол бэйэтин түлүпүөнэ эттэ. Бэйэтэ кэпсэтэр. Бэйэтэ пока билигин Дьокуускайга кэллэ. Бу нүөмэринэн Сбербанк каартата сурулла сылдьар. Тус бэйэтин киэнэ. Павел Михайлович И диэн точкалаах ыытаргытыгар өскөтүн бары биир омоҕо буоламмыт, бэйэ-бэйэбитин уруккутун курдук өйөһөммүт, өссө күүскэ өйөһөммүт, бэйэ-бэйэбитин ытыктаһаммыт, илии-илиигэ тутуһартаахпытына биһи тыһыынчанан сыллары өҥөлүөхпүт. Тыһыынчанан сыллары. Онон биһиги олус астынабыт, Олус киэн туттабыт саха буоларбытынан уонна олох эрэлбит сүүнэ улахан күүстээх. Онон күндү бар дьонум, Сахабыт сирин олохтоохторо сахалыы саҥарар дьон-сэргэ бу уолбутугар өйүөххэйин, үбүнэн-аһынан ким төһө кыайарынан 5 мээх буоллун, 1000 буоллун, төһө кыалларынан бэйэбит үтүө санаабытынан ыытаммыт 2 мөлүйүөнү көмөлөөтөхпүтүнэ өр гыммаппыт. Үтүө үтүөнэн төлөнөр диэни хаһан даҕаны умнуман. Махталбыт муҥура суох, этэҥҥэ буолун, көсүөхэ.